អរគុណអរគុណអ្នកតាដែលយើងបន្តមេរៀនយើងបាទសាស្ត្រាយើងមានបញ្ហាមិនអាចចូលរៀននៅសាលាបានអញ្ចឹងយើងមិនថារៀនតាមអនឡាញតាមរយៈពីចម្ងាយហ្នឹងឯងណាអញ្ចឹងយើងចូលមេរៀនទី 8 គឺការជឿជាក់បាទអញ្ចឹងការជឿជាក់ហ្នឹងបើមេរៀននេះគឺយើងមើលតើយើងនឹងរៀនអំពីអ្វីខ្លះបាទនៅក្នុងកម្រិតនេះអញ្ចឹងរបស់យើងគឺមានការជឿជាក់ទៅលើខ្លួនឯង ពេលយើងគិតយើងពិចារណាថាកិច្ចការអ្វីមួយយើងមានសមត្ថភាពបាទយើងអាចធ្វើបាននោះយើងបង្កើតនៅទំនុកចិត្តបាទហើយខិតខំប្រឹងប្រែងរៀបផែនការដើម្បីធ្វើយើងជឿថាខ្លួនយើងធ្វើបានហើយយើងធ្វើតាមអ្វីដែលយើងគិតនោះទៅបាទអញ្ចឹងយើងចូលមេរៀនទី 8ហើយមេរៀនដំបូងដែលយើងត្រូវរៀនគឺអំពីបម្រើបម្រាស់ភាសាក្នុងអត្ថបទល្ខោនភាសាអញ្ចឹងនៅក្នុងល្ខោនភាសា តើការប្រើប្រាស់ភាសារបស់តួអង្គណាតួអង្គឯសម្ដែងក្នុងល្ខោនសាសនេះតើគេប្រើប្រាស់ភាសាបែបណាខ្លះអញ្ចឹងណាបាទហើយល្ខោនសាសនេះគឺជាទម្រង់ល្ខោនមួយផ្សេងវាល្ខោនផ្សេងទៀតបាទដែលមានជាច្រើនទម្រង់របស់ខ្មែរយើងណាអូខេអញ្ចឹងថាបងប្អូនក៏ថាល្ខោនសាសនេះគឺជាល្ខោនបែបណាដែរហើយយើងធ្លាប់បានមើលឬក៏ទស្សនាល្ខោនសាសនេះដែរទេបាទ ຈັ່ງບໍ່ບໍ່ຊິພາຊິທ້ອບເມື່ອຍນະມາຄືລະຄອນແລະຢືມເມື່ອຕາມວັດອາຣາມອີ່ຊິໃສນີ້ນັ້ນຄືຊິລະຄອນພາສານັ້ນນະບາດຈັ່ງເມື່ອຕາເວມີຕໍາລົງແບບນັ້ນໃຫ້ມີການປະປາພາສາແບບນັ້ນຕາຍັງບໍ່ອອກຄືນະມາຈັ່ງປະຫວັດນັ້ນດາວກຳເນີດສໍາລັບສົງກົນລະຄອນຄໄມ້ຕ້ອງບັນຄືສະສະກອນຕາມຢະ การจ้าจีบัตรโลดนอตามเป็นเชียงประสานมาจังคือมีการจ้าจีบัตรโลดคือจีจำหลักว่ะคือจีจำหลักโลดมันนิทาจำหลักได้มีลักษณะมันจอบตีดีคือจีรูปเรียงมวยถึงมวลในเอาไว้มวยแบบนั้นนะ ជារូបមនុស្សគឺមនុស្សរូបរាងមនុស្សមួយទៅមួយដែលម្ដងគឺมันមានឆ្លាក់នៅជាប់ម្យ៉ាងទេប៉ុន្តែយើងអាចនឹងផ្អែកនៅជាប់ម្យ៉ាងផងដែរនឹងគឺចម្លាក់លោតបាទគឺពីព្រោះពួកគេចង់បង្ហាញពីការឆ្លងកាត់នៃចំនួនមួយទៅចំនួនមួយនឹងការចងចាំនឹងការនិយាយតៗគ្នាពីមាត់មួយទៅមាត់មួយត្រង់ទីនៃសិល្បៈត្រូវបានបង្កើតឡើងមុនសម័យអង្គរបាទអញ្ចឹងការសិល្បៈយើងបង្កើតមកយូរហើយបាទតាំងពីមុនសម័យអង្គរនោះ តែដោយឡែកសម្រាប់ល្ខោនភាសាវិញគឺចាប់ដើមមកកាត់ឡើងនៅក្រោយសម័យអង្គរទេបាទគឺដូចជាសម័យទៅវែកបាទឬក៏សម័យឧដុង្គនិងសម័យចតុមុខបាទអញ្ចឹងល្ខោនវែកមុនឧដុង្គបាទតមកឧដុង្គតមកចតុមុខតាមក្រោយនេះអូខេហើយបានសម័យភ្នំពេញយើងនេះបទភ្លេងល្ខោនដែលល្បីល្បាញបានចងក្រងឡើងដោយខ្សែរឿងជាច្រើនដំណឹងទេវកថាបាទជាមានថាល្ខោនទាំងអស់គឺសុទ្ធតែផ្អែកទៅលើខ្សែរឿង បាទជាច្រើននៅក្នុងអីមកពេញនេះខ្មែរយើងឬក៏នៅក្នុងទេវកថានៅក្នុងរឿងព្រេងជាច្រើនណាបាទទេវកថានឹងគឺជារឿងក្រៅដែលតោះជាមួយនឹងរឿងទេវៈអតិទេពផ្សេងផ្សេងណាជាពិសេសនៅក្នុងព្រហ្មញ្ញសាសនាហ្នឹងឯងប្រភេទនៃល្ខោនគឺសម្គាល់លក្ខណៈផ្សេងផ្សេងគ្នាដោយប្រើប្រាស់ភ្លេងនិងអត្ថបទភ្លេងដកចេញពីបញ្ចុំមេរិការឿងបន្តតាមដូចជាបាទល្ខោនមហោរីបាទ ละครมหรีละครแกนละครภาษาจีดามมาสมบัติของชาติจมพูละครมหรีนี่คือละครได้การบ่ากลางคือกลุ่มน้องการปิดดาวนี่คือนะดับใบอภิสัตว์ต่อบ่าแล้วก็เลือกตั้งจัดต่อกองทัพแล้วก็มนตรีมีคนแบบนายทมเทียนอยู่ผู้จิตบ่าจีการเล่นสมได้จุนบุคคลเหล่านั้นบ่าไอ้ตำรวจนี่คือมีลักษณะในการเชียงบ่าบ่ អ្នកចម្រៀងអមជាមួយភ្លេងហ្នឹងគឺថាច្រៀងបែបស្រទន់បាទហើយបន្ទន់ចិត្តមនុស្សយើងឲ្យលងលក់នៅក្នុងអារម្មណ៍ណាបាទ
là khâu kén và khâu kén bên cứ chỉ là khâu để giải nạn tha miền nhẹ chiến và chiến khâu này phó hay cả rong khâu này phó này nè khâu kén này hay cả miền play mình to tam coi khâu này và mình play mình to chỉ một cái này khâu này đấy cứ là khâu kén lý anh ở khảo bảo sản những công phu liên hệ và khảo bảo sản đấy và những đó gửi chỉ là để sắp đây và tụ on nó như khởi nhé cứ miền triềng phong miền ròm phong và miền dây không ai phong và nhé hay còn miền plain và on thì mùi phong đại chấm bua là khâu bà xã có miền tổng rống vẫn khóc vì khâu này tới kỳ đây còn tới bàn dọc chấm bua bọc luôn vì tí gần lãnh cầm nát này sẽ là bạn ít để chia bàn để bàn đi chấm rán bà thông bình vì thà là khó thể sinh đã chấm bua thông bà đà lợi ảnh này sinh sinh đâu còn tới bà khâu bà xã này cứ dọc chấm bua này sẽ là cầm nát để chia tí cầm nát này là khâu này cho bọn đạn chia chấm bua khâu bà chứ cứ còn bà xã mình đang còn đang nói sọc bà xã và cứ sọc cái đó sọc bà xã khét khlen và khét khlen thì tôn múc khét đẹp tập đen này thật mấy cảm chí khá rộng và chẳng cứ khét đẹp đâu cảm chí khá rộng như thế bây giờ tiếp bà xã này chỉ mua tần lê mùi còn đây và mua tần lê dưỡng đó hơi chỉ khăn này mùi này tần lê mùi không thể muốn đẹp bà sọc này nấu phần nông bình và chẳng tần lê bà xã này cứ tăng bị phần nông bình là hồi đó cảm chí khá rộng người làm vì chỉ một tài liệu mỗi đó cứ chỉ một tài liệu mà sẵn đấy mà cứ nấu một phần bảy giếng cứ mình chỉ một tài liệu mà sẵn là mùi này tài liệu đi bàn hậu chặn từ chúng sợ mật trần và cứ nấu tài liệu đi hơi đại chỉ đi trang sọc mà sẵn và sọc mà sẵn cứ nấu có nấu cho tài liệu đi họ này và sọc mà sẵn tài liệu mà sẵn ok nhưng một pì đẹp rồi khách khách tôi nâng khai bây giờ bèn đây là không là sạc bàn chắc là lần chứ gì lấy cái thai là không là sạc chắc là lần nó không tự lấy cao chỉ cầu nữa và cứ khách khen này nhưng mà chấm bua ca bra bra phía sau nó không là không là sạc vinh cứ mình là cái nặng chấm rõ cứ tràn giá này chẳng gì chứ tràn giá tràn lưu chiếc tàu cứ chấm rõ tàu đôi ca bra bra phía sau chỉ chấm riêng mà cứ chỉ riêng và mình can chỉ riêng hay mình bị tuấn rồi, bà bạc bị tuấn, tuấn cứ chỉ biết đè bà và nhà mình đấy cứ bà đợt đè là đè, nè anh mình bà bị pi được gọi bảy đòn đè đè từ từ nó biết đấy, và bị cá và hiện nay bị cá cứ bị đè miền trung tuấn đòn đấy và bị gì cứ bị sầm anh thọ đá đấy, và bị gì ông bà gì khi thọ đá nữa, và bị gì sập mà gì sập và cứ bị sầm đập và chỉ mỗi sẽ đạch nhé, rồi xong song sắp chỉ đạo mà bị phá cho mùi song có song phá cho mùi không có xây sạch nào này chả lâu rồi dương an và an là tì hò còn nè nè tì hò thằng ổn ý và cứ kia tì hò nấy chốt và chốt clay nhé chốt clay mùi nấy là khòn bà sẵn đây là khòn bà sẵn ý cứ bà đáp vật tư được khoản và sẵn ấy cứ tạo bàn đọt xong sầm đây khó lại tranh pi vật trụ bình đề và vật trụ đấy và cứ mình ca thọ chỉ sầm lấy gì là khoản và sẵn chạm tam vật trụ hay và cứ mình ca đọt xong sầm đây dùng bọc xây chỉ bị như bình thường nhá ok ta lỡ con
mơ tới và không hỏi đi xuống mặt bạch an thế và hãy mơ chỗ này nhá sự phô của mình này sự phô dưới cư mình định lý chân mơ tới và bây giờ mình chưa tập hỏi đến ai và stop rồi có post và post video mình tích và hay bây giờ án hay dùng phải tạo tiết tới và dùng phô của lại dùng lại hay dùng án tới người chỉ sống đây là còn mà sẵn khá sẵn sàng không nè và cứ khó đấy đọc xong cho anh vì ca sẩm đây cứ sẩm đây chia sẩm lệ chứ này mà cứ ca ca chia sẩm lệ chia sẵn đường khỏi bà xã cứ tam vật trụ và tam vật trụ để châu giọt và bỏ lâu thì chỉ hụt và rồi này cứ đọc xong cho anh về đường để châu giọt nè và để châu giọt để châu mi thế này mà chẳng mình đang chia phố cho bạn đáp đẹp thế tam vật trụ cứ đáp là khỏi bà xã đáp ấy có rương clay có rương ấy suy suy mình chán là bà mấy chú ở ai đang miến rồi hãy sắp cái đầu miến này sau này đi ok chẳng tạm gì ăn đậu bọt càng lớn đi đây chỉ ăn đậu bọt và còn là sẵn đi cứ dưỡng bà thôi ca sợ xa chẳng bệnh mình luôn nè chẳng dưỡng sợ xa ông pi ca ba ba bị sẩm đấy nó không là khó đấy nè và chẳng mới tím môi có mà chẳng được không ăn đậu bọt càng lớn nhưng khơi thế như mình bao bị khác là bị hết bị sẽ đạt và gửi đi cho sọc này nè chúng bị sẽ đánh khi bị để dương prapa sẽ mỗi sẽ đánh nhé sẽ đánh và prapa nó không hề chịu vàng hay có những bên tây có gì sẽ mang ra chỉ mỗi sẽ đánh nhé và mình chỉ cần có rope cọt lại mà trước dương prapa bị đôi chi thì họ đôi chi bị bạn đẹp cả là nó ngay khi gì bị sao đánh nhé và dương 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 sẽ mạnh chỉ mỗi sẽ đánh dương prapa bị nữa mà sẽ đánh và cứ sẽ nói lời sẽ đắt và phải hay đi chia đạo xã ảm chả ảm chả cứ một chả chỉ vật là bố mà chả phải đấy cứ sẽ đắt là đại lăng và riêng và riêng cứ mẹ tấu đưa mọc mà tấu đói mọc đói mình nên thành riêng mà và riêng đấy về đi và để sân thành kịch mà ai cứ được tôi phá cung đau dòng chân tổng đặng mà cứ cả tôi phá cung đẹp thế này mà khi mà đi tết dương phá cung thì nhé về sẽ và tại liên tiếp tay nào mà đây sẽ cùng chẳng nơi thứ về hai đi và để sinh hạ được cái riêng cùng và riêng có cười chơi chơi là cười cứ sầm rác rồi có sầm đẹp luôn và riêng riêng sẽ cho em mà sầm rác đâu còn lại đây riêng ai điểm trọng bàn đấy về tiền và về đấy cứ kề này mà đòn và kề và chẳng cứ đi sập lâu khó cứ giờ pi pi gì chẳng cứ chỉ biết để dùng vào phát sầm mạnh trong ngày nó cứ chỉ phải dùng để dùng sai sai cái gì thôi mà là nó cứ pi gì vậy trên lúc chúng tiêu về cả ná đại sầm đáy chị ẩm chá dương một đòn hời và chắc tôi chia về xa prapo là miếng thọ mà đá thế và hình như bị thế và miếng đẹp to cho mỗi ấy thì sao có xong sao mấy tê ở thế nhé thì xa sầm anh không chỉ hiệp nhé bị thế đấy phụ niên được không nhỉ lơ cả nhà bóc và cứ bị nó cứ chúng tiêu pra giấy tàu đẹp mà đá à chỉ bị sầm anh đấy thế nhé tăng pi và khăn lo khăn ấy sắp tái bạn đần và rồng lên tượng bia và nó chỉ biết thọ mật đa sầm anh thọ mật đa đây là gì còn miền ở pra và lấy xong gặp bị xong sao bị sao bị tê ở đây nhé hay gặp bị chuồn tuồn lọ mấy đây đấy là bị gì vậy bị này mà cứ có gì pi bị ổ tiền và nhé bị ổ tiền chắc bị tiền thì đang là khi chúng ta làm vậy ấy cứ nó bị đầm nó như bằng hán chất rồng phơm ở rồng rồng phơm đấy đây rồng phơm đấy và có cao nhập ao rồi ngày dùng vào bị ở tiếng này chứ đôi khi nếu cứ chia thì sao để sao chẳng phải còn phá cứ còn vậy ta gì chấm tiêu còn được sao nhé chứ còn nhẹ áo này còn đồng hơi còn nhẹ áo là và và a nè nè lo hơi cái đấy và đóng đề lại nặng là nhẹ áo cái đấy mà nè đóng đề còn thì hạn lâu còn ngọc á chơi chứ và dùng vào bị ở tiếng năng
bà gì mơ nè đấy bà sau đây bị để pra sập vào cặp nhà được có bị bẩn thở nói sao gặp bị ở tí này bà được có à lắm phải nhạt phải nhau anh tư bà nó gõ tiền đấy này để có pay tạo slot đấy năng gỡ tiền này bà anh ta bị ở tiền khó cứ bị sập mạnh bà bị sập mạnh chứ bất bà vì dương ai cũng chỉ lo cho mỗi việc gì biết cứ dương gì giấy chi phải vô tập đó không phải vô xong ca và thay trong thì tập đó đấy và ai chỉ phải dụng mùi bình định chứ nữa đấy thì ai bị sầm mánh từ và cứ chỉ bị là có khli ấy nữa mà khai những pi hiệp chất nhất hiệp nhất nào nữa lấy ở viên bận phe vong vong ốm để mình và căn lẽ nạn hạn lầm nay có mình bằng hai những pi thả nãy đây thì chắc đấy và chứ bây giờ bị thay châu chập và sầm mánh cứ là vì gì bị sao đẹp đẹp lắm á bà bị sao bận phao cà bà chồng gì chứ bà bị sao bận phao cà đi bà mỏng ôn bà anh chấn bà đấy mơ hiệp chồng bà hơi bị sầm mảnh đấy bị chờ đón tiết bà mấy thứ không là không phải sao không biết bà và vì sao bạn để rụp á chấn vì sao bạn để rụp cứ có hạt hạt bạn để rụp này vì sao cứ cá biệt thiệp bà oi dưỡng dương áp tận đấy đòi pra bà rụp đấy và đòi pra rụp ở dương nước hơi ta đau áp tận đấy về mũi đấy và đợt bằng hai nâu bỏ ở về mũi xem tiếng nữa mà chồng gì chẳng này và chứ là lâu dương mơ thì họ thì mũi cứ giảm phí niệm mơ tự rụp bà rồng niệm mơ tự rụp bà rồng đấy chứ niệm mơ tự rụp bà rồng thì nó lơ và thổ ở bảy mũi bỏ ở bảy mũi và đi co phải nhát ở bảy mũi dịp xe cứ chi bà niêm và thổ bảy mũi như này và đại dương ra đầm bay bằng cát và lâu cá sả máy thì có cá khơi như rụp hiệp nó bị cái lưới cứ ai sả máy khơi có khơi như rụp hiệp là đó là thằng này bảy mũi rồi và tạm vậy cà pha pha thì sao là bảy mũi đấy có biết vì sáng không biết đầm nang biết đầm nang ói thằng này nay bảy mũi đấy vậy mũi cứ đầm nang ói thằng này vậy mũi sinh thiệt và chẳng hạn đấy và có thể hỏi dương sọc đăng tha pre-thorny và pre-thorny cứ dương tiếp thiệp cho nâng côn miệng đào vệ đá để thôn kháng này cứ thôn kháng đôi chi pre-thorny và chứ mơ phía thang riêng tay rồi nổi và thì tôi nói cứ rồi nói cứ sẽ nói lơ ngọn ngực đó và chứ người tây nói những cứ tây đây còn gần đấy mà muốn và thì tây còn gần chứ cứ đầm nang oi cái đầm nang oi phiệp u ạt và đấy nhưng hôm nay nhưng mà khơi thì tây ở đâu chứ người tây nói cứ chia niệm mật từ rụng mùi này mà cứ chia bỏ bảy mùi này và cứ chia rụng bây giờ mới khơi mũi thấy được lòng ạt bọt mùi cứ việc đầm nang oi và phiệp u ạt cứ sẽ nói lên ạt này mùi này và chắc không cao là dương dây không cao ở địa độ này của bảy mũi dương sản lập nẹn thì phun rồi còn nẹn là cái châu chân pra vì xa là bẹp bằng cóc à tại đấy cái pra và nên mình tự bà rộng nè thì chỉ sản lập này cao vào vì xa mũi còn lại mà mê mà mấy cái đầm nang ở tận chật mà cho nên là tận chật thông thê từ lùng từ liên có tận chật để sản thông thê như chúng ta nè bà đuông chẳng bà đuông chẳng cái đầm lạc ở đây sẵn khẩm bà cứ đầm lạc ở đây sẵn khẩm đó thì dương mơ tỏ lỡ bà dương mơ tỏ lỡ cứ khơi đuông chẳng chứ không biết đầm lạc ở đây sẵn khẩm bà dương đà rá và đầm lạc ở đây chất khả bà đây chỉ đuông chẳng chứ mình đà rá nấu ổm bà như khơi người cài nơi cho mình đuông chẳng thì mới khơi được nhạc chẳng ấy và chẳng cứ đầm lạc ở đây chất khả đà rá cứ cài nào nào bộ phát cái đầm lạc ở đây đi rong cửa bà nên đi rong cửa bà đôi chi bộc hạt đây tàu ba cần lóng đây kẹp cá ha thì chấm kẹp cá hết cần lóng tàu bắt chấm này nó cứ đo đôi đôi chi bộc hạt đây cần lóng họ cho chứ nhé ok đôi chi niệm bất rụ bảo lòng và hay mòn cứ đôi chi ở đâu để mình sao thế mà bốn và từ đâu để mình sao thế mà chấm cứ cá đo lò nhé cứ hay mòn cứ đầm nang ao đây sừng khẩm và chấm cá nam miền ở sao thế mà và mình cho là chạy thế sao mà chấm bộc hạt được coi đồng thịt miên ý cứ biến cà ri được lo và cà ri chân cà và
đam chớ có mấy ca lụa lọt sạc phòng đấy và chẳng cứ đồng lại ở đây sẵn không cứ ca là tốt bàn là chỉ vật thầm ấy và mùi tiết ca thị lụa lọt hằng ấy và ok chẳng nên ra nó không là còn mà xác cứ miền bắc thì xa bạn là đốt để thì xa bạn là đốt thì mỗi việc mà lớn niệm mật ở đâu vào đó và vậy là mỗi chữ là mật đâu vào đó cứ chia ca prapra thì xa đèn york và đèn york rút ở bảy mũi mọc bằng hạ và mọc lực lắng là bấy sắp đó từ lớn à tần ấy ở bấy mũi xây tiền và cho tôi hỏi đây chỉ bộc hà làm lại ở nơi đi đoàn cửa và cái cứ chia và thổ là con rùa bảy mũi giờ bây giờ sắp con lại ở đây mũi xây tiền đó và cứ chia ở đây để cái số ca tiếp theo cái này cứ tiếp theo viêm cá hay những bộc hà hay những nơi đi đoàn cửa này bà nếu như chúng ta ôm màn rùa bảo đảm muốn cứ niệm vật rùa bảo đảm lâu nay cứ ôm màn rùa bảo đảm và ở bán nó cứ hay cứ dùng đồ đẹp lắm hay pìa đồ nó thì nick cứ đòi phá pìa xá đôi đồ chia ô bộ màn đôi và còn pìa đồ gì thế nhé và chiếc ô bộ màn đồ đó cứ dùng phá pìa bằng hai thác đôi đẹp lắm nhé mà như mới ở thì họ mấy bạc đồ chẳng nhé sắp tay đã ra và chẳng mấy bạc đồ chẳng sắp tay đã ra pìa đôi bộ phá sau ca hê mòn ơi và thế ok chúng ở mấy bạn đông chân ấy và cứ tha và mẹ ở đây xong và cứ tha chặt bỏng được dưới cứ tha cứ bật đấy hoa mi ở đây dừng không thế và giờ đấy cứ mấy sẽ bảo lừa chặt bỏng dưới nữa và mấy cái đường nào tự chặt đấy chúng chặt là bỏ mà lúc nãy nó cứ còn bật hoa mi ở đây dừng không thế là lý đó hơi và sắp tay đã đá và ấy mình lại chặt kháng và ai quạt phiệt quạt đôi chị đà cả bà nhé cứ chia mình để đi đầu ruộng hay để đi đầu ruộng cứ tàu ca ở đây sẵn khâm cứ đội bộ phá tàu ca hay mòn như này là chẳng đây sẵn khâm là bọn này cứ hiện trạng cứ sản lượng bảo đảm này nhé và nó không ăn bọn này cứ mọi lượng chẳng cứ đưa ra tay chấm tiêu sáng thì con ban lên đẹp ở đấy nhé mà chứ có tàu ca đây sẵn khâm mình nên ha có tàu ca một lúc đó thay mấy mình nhé là bây thôi chỉ tìm bằng ai sẽ mặc quát và bây giờ tìm có cái nào sẽ mặc quát mà thôi chỉ một lúc vô chợ sẽ mặc quát nó không chỉ vật và quát đấy và ok chẳng còn ba vị nữa mình đây chẳng và chẳng là chuồn và nhưng mà bị chuồn và mà bị chuồn nó không ăn bọt nơi can gì thì còn là sạ cứ mình bị chuồn hoặc đá bởi vì smart nhóm mà cha lẹ và đấy chơi sắm mặt chu đường lẹ còn đây nhé chỗ chạp ròm và chỗ đôi chỗ chạp ra và chỗ chạp ra cứ bẹt tỏi già chẳng rán cứ chu nước già thế và tuôn và tôi cứ ra biển tận đây là đấy pi đỏ thì còn bay đó ai buôn đỏ ở biển này nó chẳng hết và tuôn chơi đi mà cha thế. Rộn đóm và nó cứ đi bị small và hay nắng smart xong lại là mấy cái đợt đóm bên phí khán cứ đợt đóm sâu sắc là đợt đóm sâu học sinh trẻ nhé và chứ là này cứ small hay là smart ta ôn cái tha đợt đóm sắc ư cho đợt đóm trẻ nhé ok và nó cứ đợt đóm và đợt đóm trẻ nhé nó cứ sò thế small smart và nhập ra phía nó cứ lâu bay thì cho thì đầm đóm nó về dùng phô nó còn là còn sắc ok dẫn chúng ta làm cái ha cái mũi dương ở prapie trong hòn đá sạ cứ nè để sầm đáy nữa còn prapie anh mình prapie sạ đáy nó không sạch được là còn sạ nắng mà prapie sạ đáy prapie đấy cứ prapie sầm anh thòm đá prapie ở tiên cứ prapie hàng nhập prapie làm hớp rồi có rom chẹp ớn thì xí và được họ phay cả đói và ấy biết sầm mạnh cứ biết để mân phao cá và biết bằng hai cái hiệp thọm ra bằng phót này cá rẻ tẹt là bằng được đó mà làm được dường đấy ok hay một cái cứ pizza bạn đã đủ pizza bạn đã đủ đấy cứ pizza cứ bạn đã đủ đây pizza để cứ cà pha cà phê thì xí và nó không pizza
Chúng ta có thể nhận thêm bà rõm, chúng ta có thể nhận thêm rô bà rõm. Hay là chúng ta có chuốn. Và bị chuốn, mình tuốn, mình đồng. Hay có miếng. Giờ tới ở phê hát. Ai nhầm bà bị cạp thì không biết anh định đang có miếng này. Chẳng hạn đó. Chứ sau đó mấy cái hạ bị xa, không là không là xa. Cứ miếng. Và phép kiểm rõ, không là bà là bà hư và có đói. Đón tay phép. Còn tại phép nó cứ bây giờ phép là đón ngay non ca đạp tới dương biên ở đón ta phải ruột phía xa hay là chỉ sợ bay phong sập rong tốc phong và còn sắp phong lên nữa ok nâng biên tổng rong chi phía xa nị chí và cứ gì ở tạm đó cứ hiện đó cứ gì chợt bẹp và những gì bẹp thì sạp tâu bẹp bị sạm anh tâu và cái này ok điệp rộp da sạm mạnh nâng đang bẹp thỏng chuyện đó cứ gì dồn gì dồn thôi chẳng tu ông quật ọt biên được khinh hà bạn bạch trăm bạch dây tam tam ca làm rồi còn dây tam bà rốt ấy chứ đó này còn đăng sạch đứng còn dây dồn dây dồn ở trâu sạch đứng đẹp đó nè phía bệnh đài pha khăn nông là khỏi là sát miên trấn và thảm thiếp đồ chí định sát và chẳng cứ phía xa pha xâm lạc và nạc sát xong sát xâm lạc phía xóm và biện xâm ánh và xâm lạc và chi chôn xâm lạc thỏa đàn ấy từ bị à hao tam thanh nặng một tay chìm sề mà bị đi mà bị đi đằng ấy bị chuốn và bị có tiền bị sầm lao cứ bao bị là bây ở tu sầm lao ở miền ca sai sầm bài sầm phai mà bị dùng dễ cứ tục sau đấy nương bị sạp bạn đủ cứ bị sạp nông ca tiết thiệp ok và chắc là bảo mình chẳng lo chẳng nói đấy mà còn comment nữa đấy mà comment thì nhóm đang trải tỏ và tại đó thì cô thôi làm hạt nữa mà để làm hạt đi mấy thay dương an và an ăn bọt không đưa ở đây là cứ đưa tại chỗ và tại chỗ dọn tại chỗ mình hạt đá đó nè và cầm tay vẹp xây một tí nè và vẽ hết đôi chỉ cụ ấy chạm đón chưa vẽ mình chưa vẽ môn phong thảm bàn ok ở chân cho mơ bây dương an hỡi ôn từ strong nè strong tập hết này bị sẩm đấy đôi chia bạn này chẳng nè chẳng dương rồi máu nè ai rồi mới bị sạt đá ta phổi khơi bị ở bên khác đây chỉ bị sạt đá cứ bị giảm lắm chẳng phổi khơi của máu đạm là máu như thế và ai bị gì ấy và bị gì ấy cứ bị bạn này ấy và cứ bị gì ấy sai trong phòng ra này bị ở tiến bị sầm mánh và bị sạt phải đúng cứ dùng rồi mới miền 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 mà từ đâu mà làm thế và miền bộ mang rượu bà đông thế miền vị chuồn thế miền tuôn thế miền đồng thế mà chẳng dương do nó chỉ côn nó hay sao ông bàn nhà hỏi nó có mùi bí thế bà mọi ớt đấy mà ô đi hà thì sắp mùi bí rồi bà khuyên cháu đọc tự ông nào nữa thế bà dân dân mơ đó bà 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 nà miền thấu mà bị sẵn biến này dương bạc mới đó lại đi bà ở miền thấu thế dương stop thầm đắng hay dương mơ đờ và ok chẳng phụ bàn kịch hai đời nữ và kịch hai đời nữ hay bàn sòn hai đời nữ và ai phụ nữ sòn thấy phụ nữ xây đại châu nông sẽ phụ xây mỏ và sẽ phụ xây bọc ổn hay là một tiếng trầm lái lang bình nè và một tiếng trầm lái lang bình ok ok chẳng ở lần này ta phôn phôn mang thôi hay nữa và chẳng mà hái dương tiên hiện lại ngọc như nó hay thôi cả bỏ sai mình vô thành tiền tịnh trong khi hiện lại như thế và chẳng
chẳng người nó không ăn bắp này ăn bắp làm hạt dễ nhẹ nhé và chẳng người dư viên bà bị dịch giáp nè và dịch đôi chia bị ha tầm hai sấy và hai sấy tầm hai sấy chưa gì vậy và cứ chi bắp bùn nó có và chỉ phải gì là bắp sạch này và bị hạ amát và amát amát cứ chi vậy cứ chi mình tây thông để thưa ca to là chọc người bị chia và chỉ tiêm bước sau để chia và cứ mà mà cứ cái cà phê sấy cứ về đây chia tay nhà xuống mà đây một cái này bịa đấy cứ bịa xôm cà thái bằng cùng về cà đồn à bà bịa đây là nó bịa đây lý gì nó cảm giác đại về ống trong ta bà gì sập ấy nè bà bịa ha tuôn bằng mà tuôn bằng cùng bà tuôn cũng là lấy luôn ấy bà cái gì dùng sẽ đắt như ở bịa ha tuôn bằng cùng cứ nhôm như này bà và mà ha thật mà hát lắc không biết mà chẳng mấy cứ mà hát lắc cái chiên này bằng ra sạch thì mình men chiên mình thấy om sạch thì nè và à mát tâm chiên mình thấy om sạch chiên mình thấy thông để căng căng nghiệp thì chiết thì mới sạch và đo thì bó và chú ý đo sạch bằng hà thông thông được bao chiết thì mới sạch ok bé cả là thay bị xe và bé cả là thay bị xe cứ bị đại dương nè thọp đa dương ra thì mới sạch và sẵn đau tờ lơ sạch như này nè và bảo biết cứ dương ra bị gì và bị gì mình bị được chia dùng tiêu sren đây đây gì chấm tiêu sren sạn á và nó ngay cứ gì bịa gì và gì thọ mật đa chẳng hạn và miên ca mùi gì đấy miên ca mùi giáng sầm khăn á lộ ọng nhà phi phi và cứ bịa gì đây và mình bịa gì đấy cứ mà ha thắc là bò dướng và ban tập thà để cho chúng tôi mà thì bay á cứ vậy làm pi bịa tiền và chẳng biết tiếng cứ sạch thành bài vậy hả chẳng biết sạch nhìn tiêu sạch lên đây hỏi gì mà chẳng chẳng biết tiếng cột bằng hai nhà cột nhạc áo là sao tay sạch thành bài có sạch lại nhìn tiêu sạch và tiêu sạch cầm bốn sạch sạch nó không được đi nếp à chẳng cột lầm hợp nữa tại sạch thành bài lầm hợp một cái bài ơ và bị tiền ơ nế gì mà làm thong hình tới nè và ha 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 hợp sạch nữa nè và ok nhưng mơ chẳng hạn mới thích cứ bị giảm mạnh để trả nó bảo bị giảm mạnh chứ ra chẳng lẽ còn hai dương trọng bán á và trọng bán thì tiêu sai năng ấy và nhưng trọng bán á thế ấy gọi bảo vệ tha và nó gặp bị giảm mạnh đấy và mà lăng phóng và mới tiếp cứ phía xa bạn đã đủ và chứng mình muốn dùng dòng pin để mình tự bảo mày và chẳng đi tiếp cả nhà tiếp cả nhà thì đầm năng ở dịp tiêu xe này và tiếp cả nhà sẽ đào lơ cả nhà tiếp đôi tiếp thì đa chẳng hết á và cứ sẽ đào lơ một lúc để sạc lăng và chẳng có sẽ đào lơ dịp tiêu xe này và chẳng ốp mán rụ bảo và chẳng ta ốp mán như dưới bảo biệt đôi đôi chí biệt đôi chơi ốp mán á thì ai nhưng mà tự bảo mặt bảo ấy cứ vào niềm vầy mũi sẽ đào ta lơ át ta nây mũi đẹp đó nè ok chứ nó còn dễ tha rụp sát trầm bay đôi tép cả nhà và cái này và rụp nó rụp sát đôi ấy đôi tép cả nhà chứ nó tiếp tiếp rụp cứ tàu nắng tép cả nhà và cứ nó rụp tiếp tiếp ở chụp tiêu sáng tàu nắng tép cả nhà là ngay nè mà chứ chúng mình prapi chún và thì chúng mình chia thì họ chập làm sai hà và chủ nắng chọn bán con thịt hà và chứ sai hà cứ hà nó cứ chung cho mùi đường thả ok và đại trâu miến mà hè xây và rút sát phần bầy và chung đường rút sát phần bầy nữa chẳng xây đến cứ chung đường bầy và yên miến là đóm và đóm chẳng rút mà đẹp và chẳng rút mà đẹp cứ đóm xa rõ và rõ nó gọi rõ này rút mà đẹp và mới thiên cứ bà ó anh và ó anh cứ đâm đóm mà sao o nhé prấm bảy ok prấm bảy cứ đâm đóm sao bo và nhé và đâm đóm cứ đâm đóm cho chuyện nhẹ này và nếu anh biết đâm đóm sao phong ok bịa sầm nở và cứ bịa thôi thôi sao chứ và thì có bịa để tụ ong không anh sao không này và nhé và sao có sao ha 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 như từ nhé ok chứng mấy đến dưỡng off tâm bản lý và hãy miền trung hoàng sầm lũi và sầm sù hằng khẩm bắn được co sù nó không ok và còn chán để vô ca tạo làm và còn ổn.